ole ühtegi teist nii kõrgel mägedes asuvat küla, kus inimesed on järjepidevalt elanud. See on Uškuuli, 2100 meetri kõrgusel loode Gruusias Ülemsvanetis. Svaneti keskusest Mestiast sõidavad 46 kilomeetri kaugusele Uškuuli maastikautod ja väikebussid. Osa teest on hea, osa ehitusjärgus, aga suur osa mägiteest on tolmune, auklik ja aeglaselt sõidetav. 46 kilomeetri läbimine võtab 2 tundi. Uškuuli koosneb 4 külast. Need on nii unikaalsed paigad, et UNESCO on kindlustornidega asulad võtnud kaitse alla, kui algupärase kogukonna. Enamik maju on siin sellised nagu sajandeid tagasi. Katuseid katavad mägedest murtud õhukesed kiviplaadid, paljude majade müürid on lagunenud ja mõned hooned juba väga halvas seisus. Aga inimesed elavad neis. Mõne aasta eest polnud siin külaliste maju ega kohvikut. Nüüd on turistide suure huvi tõttu need külla tekkinud. Uškuuli, nagu ka Mestia ja paljude teiste Svaneti külade uhkuseks, on kindlustornid. Siin on need eriti vanad. Vanimad 9. sajandist. Uuemad on ehitatud 200 aasta eest. Uškuulis palju alaliselt elavaid inimesi pole, ehk 200. Suvel on siin soe ja mõnus ning maantee läbitav. Talvel võib aga Uškuuli jääda mitmeks kuuks isolatsiooni. Aeg-ajalt tuleb ette lumelaviine, sest Uškuuli on mägede vahel orus ning lume eest pääsu pole.